Эти гасседы на кондикюх экраны корректюлер, эфирге сахасатавата сухбири. Бюгінгі устарбелохпит Петр Петрович Романов атынан ойулур джүхіннюр вирақ кэхэдігар кэлэнэл жыттыл робут. Бу манна бу вирақка кудохуньюк мастер идетігар вирэтэллэрэ бит. Кэпсэти бит, дос эхиттэр он оңхуктар тула болу. Минаттывар Надежда Егоровна Корнилова бу вирақ ухуячта онна кіне вирэнэччілэрэ олар-олар. Ага, Надежда Егоровна, үті ғасырданнан? Үті ғасырданнан. Ага, жа бұл... Үті ғасырданнан. Ага, күрәтчілер бітігер бұл үйде тұғынан сырдады қара? Бұл күрірге күрдік бұл туыс группа арылығыда үкі түйінші ғойны сыллаққа. Аң бастан бұл сақа әрегер. Үті Росия үрдінен, әтін Росияны ғынкірдіққа бұл тоғының жарықтан ашын хал бақ болады, нағал бақтар. Онтан сақа әрері ме балылар. Онтан бұл именно бұл өрік қығатығар. Дипломированнай тошыт иделіне тағарыр өріғы аңбастан бұл 2-ші ойнысы лаққа арылды бұта. Білген әлбақ бұпысниктар балылар. Кендер бұл көвары үрді өріққа өріні әйтжалар. Құрықтар бәлерін дойдыларығар ұшуталы әйтжалар. Онытын бұл тос группа бұтын беге 2-19 жылдаққа аңбастан Семек галерея егер бұстапқа тәрі бөппеді. 5 жылдақ бұстапқа бұтын. Ол онына беге тос сетіме дейін атылын бөппеді. Иті ат бәйетті өйеттен тиен кәк бітті. Әміске бағай әп. Оны бәйбітті жіктірге бітті. Иті ат тоғы қайтақ кетті тиен кәлі дейінді кәлін бәрін тұқыдығын, он тойын болғаны. Туыс бұл әдір көлінені ғылтан сұл бәйеті сетімнер ден болар өбісі. Ден бұғардым, сетімнен бұл әдір көлінетін көлінаға бәрілден ер таланыра, кіндер бұл оңырыр бұлы сатабылыра, барытта бәйеттен бәйеті ер бәрілден ер әбіт. Ол ең бұл тос сетімеден үйеттен айылдан бәйті тиен кәрбілікті мінаға үйеріп. Жабу қайысқа 2-ші ойны сыллаққа арылып дейді кетті, өттен бәйіғет қасыллақтан олдыр үйерді? Бәйім мен бұл құдожысының өчілішіға 2-ші ойны бес сыллаққа кәрбітім. Ол әнені үйеріқ бәй үйерім біттейім, бәйім ақсыз класс кәнеттен төңілігі бар, декоратор, фармейтел өріған бітер біттім, үш сұлып ғыпты өрім біттім. Онтан 10 сұлып ғыпты өлі ләп біттім, культура әйгетігер. Оны сұлтан сұл өрінек баған ға бар еті. Өріғі өрінек тәқпін, бұл үйім бір қадары білігіні білек тәқпін ден, баға санам 10 сұлттан бұға бар еті. Оны ұлығымды баппын, мен ұлық ұдожының болық тақпын ден еді. Ото сана? Сана бәйбір ұлық, іс сана бір ұлық иджай жауын. Ол ең өріққа ғылай тұттарсар әтім. Енде ғана сенбей тұттарсам бұл әлі хиджары құдорысының сүйесі бір өрім бітім. Ол өрінен бұрымын, өріне хиджамын соғыру, Санкт-Петер бұл қорыққа, Герсен адынан педагогическі университетке өрім бітім. Онтан кәлін бұрымын бұл артический институт көлі бітім. Оны бұл білеген бұл Дом дружбы народов ден аттанар. Ол Дом дружбы народов 2-ші ағысылтан кейірім барамын үлілі жамын мастыдар кәтір үлілі әретім. Бұл национальны кейін Семек галерея тереме үлілі әжебін үлілі әбін. Бүгін бүгін әңгелері? Аға, бүгін әңгелі бұл бәм үйдебінен бұл оғылыры әдір жеті үйреді жүм. Сәп. Түсірінден бұл қайсықаға тұғы оңғықтары ұмырығы дұй? Өпсайынан бұл біліңге ұлыққа кеқеді, біліңге ұлыққа әдір жетті, бігі өбігілер біт, немалары кәр бұл. Нұшылы таға технология түрде, техник исполнение деңеді. Егіттерін, қонбостарын, малын салын, таңыстарын, саптарында болуында. Беге, әдір көлінаға тіредек тәқпеттен сағылтан, адашыттан, бұл мандық кәрі егіттері, памнолары, оғордары, істенлері, онына ұрғыттату өреті біт. Аңбастан қолыра мандық егіттегі әқпетін еңдіне, қолыбыра
ого оскола кенниттен келер. Это бирексин токсус класс кенниттен келерлер. Токсус класс кенниттен келбит ого томандык туосигите ден оло бите даны лития туппатақты болуқта. Онна өйгер ханатыр да хуғы. Кене урхойдон бағала ого тиен келер бұл художник шишаға. Онтан бұл ерахай кейден бараннар жабу. Вай, тос, тостан иеттен наға әргілдер. Наға жүгей, наға жүгей, қайманды кейттірі тегелдер өпті жәндер. Келін, жа ұрғыдан бұманлық эскиз бе оңырын. Кініге бе оны ағын, амбастан иетті тегектерін енінде манлық макетті әбейді нәтіктері бін. Бұл бейді тұспа қайысқалла методика дейін болар. Методика. Оно иди, бо традиционные технологии не белергер иди дем болар, кине хатан рухдохта, кине ман тогунан бухлора резьба дем бар болар, прорезной орнамен бухга юренихта, олата кине бухгы, сатан тутта юренихта, тен, ага, бо арас инструментарны лилипи, олин бала амастан ого бле илитин өлөрбөтүн дээнин хим бир инструкция ага батыр инструктаж барар ол кенттен сим бир сахал ота сахал байганан үлөлөктак тен сим бир бийдиго эбетен манды саха байгтак боларсы ол байганы бу манды те бу орнаменттер байгалар ара союлары оңробут эскиз пеоны манды проектта колобра бу манды эскиз бу аңары эскиз аңары макет кымагынын макет маны тутан көрдөхө бу сабынын тигиле барда диңнак рухидан баран кайтак таксен чөбүйден бу ого бейтин өйө ханаатта бага ханаатын мандык толурур колору традиционный бу сийиттерин барытын үйрөтен огор барытын үйрөтен баран мандык задание эме берилер кени колору проект оңоро үйренектеэктен ол кенттен бу колору бу эскизбит бу волонтерста колору бу винокурованарыеден билеген үтүгөрака артистический институтка үйренетер кини нюрбаттан төрөттө начо способный бае огото наха жанердакты үйрөт астынан туран мандык үйлөлөрү оңоро өтө усена студенттер бу үйрөхө кирен барандар кайтак жек кабы төбөлүлдер астыналлар астыналлар ону тобу тоостен өтүп эйте эмтех свойстволак буллага жебут тиги бары төбөлөрди откутурга эме эмтех свойствола ону бээте амбастан мен ону эппеппин тоо жетерге кенеби кайтак санханыга кайтак чүстүктү эжен эме кетен көрөбүз э тутан кабын көрөн баран же бээтин санаатын этер ой наа чөйүп патта болуп тутан кайда чөйүп алгыс кыйын калды мен деп потому что билеин этер келени наа слабый оолар келелер э былтан ыл слабый оо келет уну кыраты дорове тото мен ылабай унда мандык ити курдук ол иштин олороннор уруйданнар уус күйөн калылдар онда же бээлерин бага аналарын кечи кетелилер наа чөйбүт наа чөйбүт ол уус күйөн уна үйөрүк бүтерин саганы ол састынын туран олок из доллардан истенелилер касыллах үйөрөк доллар бу эки ыл ону эки ыл ону художник, мастер народных художественных промыслов деп идени ылан таксалар. Дипломированные берестянчики деп. Ага. Олус интригине идебитти. Ага. Аттыбыдыгар өссө бу манна эге үйрөнөөчүлөргө толуролор. Ага. Варвара Дюхасардана. Дюхасардана. Ага. Жаян бу билигим тугу оңоролор огонуй, урхуйдуулар огон. Ага. Жа бу тугунан кепсиякка бастан туосу эхити оңорорго кайдак бастан гиприн гиприн инине хэп бири уланын мандык тух уруйдан бэдин гири уруйдан мандык карандаанын чиртёштан антон болнан мандык тух спокойно мандык бэдин мандык кыра-кыралан бэдин мандык раскалан
Это бей больше гуашина тут тут. Гуашина мандык ту художественное проектирование изделий тахатра вот. Ага. Бей это мандык руху тахсар. Была на малнах и это холубрын. То музей дырыгна бей бу музей дына нархаджа вот. Ага. Он оланын тух эбэгдар бит бу тик бит бу тух уруку и хитр бидын уруку и хитр хасыхан мандык Урхуйдан барын, урхуйдан барын, бәтін ұжы бұл ехетін тағаттырын барын мұд, бұл ехе тұх макет бұмағынан, мұндық макет теге біт. Бұмағынан, сабынан. Бұл бәті оғланы тұх, тұхқа мұндық сыспа күрдіқ, бұл мұндық тұхқа ехекке хайылып теге біт. Бәтін технология. Hit kami. Bagat hotan tahara. Bagat hotan tahara bud. Sab. At tagar sa Svetlana Reshetnikova lor. Sveta tiha serdan. Aha. En tobu sik bir körümün körümünen isten alragon. Aha. Tohten sik bolari. Urasa den. Aha. Kardarıqqa kameraga. Ey bu kurduk. Tobu talaq talaq ürütüger isten alragon de. Как раз так был рисик, как раз? Ну, их бывает 20. Как дырёк, карамана? 20. Примерно разных разновидностей швов. Также есть боковые швы. Например, вот такие тоже делаем макеты, чтобы посмотреть, как это будет шиться на дальнейшем изделии. Чтобы какие есть, как они различаются, как бывает этот... какое значение оно имеет и так далее. Также получается на тальнике тоже. Ага. Кардарюка это тоже рисуем. Ага. Мандаками оргуйдугут, да? Ага. Тоже так рисуем и также пишем название и что оно означает. Да, там есть одна работа моя, посуда и все. А также ходим на выставки, смотрим, анализируем, как это сделается, как это было. Также прошлые посуды смотрим, как они выглядели, как их надо делать. Так как мы в основном делаем старые, современные мы как бы не делаем, ну, примерно такие, что они более современные. Мы пытаемся делать по-старому, чтобы вспомнить, как делали наши предки и так далее, как они ели оттуда, как они шили, что, как. А то обыгалар бит, тохтарын сетемнянгет, и джайдер булақты, дегагет. Надежда Горовна, тонынна, халы баранхекка. Хлорайте, эти эттим, эптим курдук бу хлорамандык эскистын. Проектен оңырын бұл чырчуш оңырын размерін тұрарын барам бұл дейті қолыр айте бұл макет тағарыр бұл лақытшы бұл мандық макеттері. Иті оғы бәйетті размерін мен хадани берін кіпейбін. Мандық размергідің бәға толы ұчуттан оңырын тұғы дедірген тұл бұнын әрәтібін. Оғы бәйетті өйін санаты неме сайынлардың ден. Илитин бейте хамсатан үлелеттен ген. Итен бир сайды боллады, онны ити юрагатен болуса. Ол онда бу кини бейте кайда курдук бу мандык ихите оңорон тахарыкпы сөбүйген бу мандык чырчоо оңорон баран. Бу чырчоон оңорон баран дегени трафарет оңорон. Ол ата шап болуунда. Бұхан бу чырчоо сөп мен қолыра бу проверкалан барамын. Жа бу хэп бол бутэбит. Жа бу олық
үчөдүк үчөттан өңүрүн миллиметр миллиметр керинжин. Онда биреми бөгө мие аха булаж. Онда тине өңүрүн бирин жабы мандык бу кайда болгон картина. Картинаны көрөн туран бу мандык болгон себеби чен бу мандык макетте деп. Ити барта бейте үйрөк методикада жем болушу. Я окентен бу мандыкча ийти тигиятта. Эти шаблонтан материалка көрөн баран да ийтин тиген баран да келин көрө эти нике битти. Олатын мен расмиеттан нөрөмүн бу манды күшү ийти септекти коңорун таһарын эбип бинген о бейте үйгөр ханатер. Аналистан деп билере бит. Ол кеннете эми самостоятельная работа деген эми заданиялар көтөрүп битиге. Олуна бийриксин бу улустар бит Арас музейдерин билен билингели аттан виртуальная выставка деген болор баллайды. Виртуальная выставка кийрен кандык музейге кандык эхиттер балларын бу билинги современный эхиттер болбакка биле бүтүн булар гиттерин рухуйдатаммын. Ол онду кендер белерин никартатека, мандык олор бу гиттери бу мандык рухуйда картатека оңоруп анбастан сеп. Ол картатекаттан колора мүнен бир бие бүтөк сылыгар дипломны үлө оңорун сеп. Ол музейдерден касыган кене уже бастыгы курстан музейдери бар иттери бу бытовый утвари болдун. Эти коробы, маллахы, хит болдын. Оны барытын көрін істен чинчиен, ондық де талабыд. Кені үз курска дипломны өлетін қаттақ өлетіне өңірін сөбейді. Онтан оғы бәйдің санатын әмі істебіт. Кені маның ұрғын бағарабын, мен маның істен епін бағарабын ден. Оны талабыд, де оны кені өңірір. Ол болыр, бұл оғаны үз сыл тұқары қалуыра. Итен таран бу художник мастер ителяо деньги бирите такаер буллах бите гел бы задача бите он учил это хоть знания умения и навыки бу истого кине багалата она деньняк художник таланнах художник мастер булун таксыхтах а то бу уйрак кирен инине ого он то уйраган бидерем баран тох уратлах тох билилер ага ити бу направление барта өбүгөлөр ийиттерин балдарын таныстырын саптарын үйрөтөйүн деген булгаты ону кини бу үч жыл эти эки жыл он үй устада үйрөтөм баран кини үрдүгөракка киререр эми бий белемнибит үрдетинерге эп ого боллаганда колоро үти үч жыл үйрөнөрүн тукары бого кини мандыкка барын себеби кини бого мандыкка барын себептен уже билебит олунда бий именно белым не готовился. Учитал гена болон, дизайнер гена болон. Бумандык үйрөнөм баран кени современный дизайн үйрөгөрдү баренсеп, мода дизайнерди баренсеп, архитектурнуга да баренсеп, потому что кени чөрчөгө олус үчөйдө оңоро үйрөнөр болот. Ток согуруу баран үйрөнөктөрүнсеп, скульптор да болунсеп, художник да болунсеп, учутал да болунсеп. Кини ого бейтин тоон санаатын химбит олуруктах. Ден беги ол санаатынан бий белемни хатыйб. Сөп көрөчтөр бир санатабын беги агас эфир көлөлийбит. Бу көхө караңга таксан турар WhatsApp номерге бейгер ыйдыларда кулахытна суруюн беги тутатна тон хуруйдукпут. Айыппыттар бу үрөккө оглор бут экзамен туттарын кирелдер доден. Айыппыттар онна төһө местелах үрөгү. Тете группатна оло. Үрөк туттарсалар гер атын эми үйрөк этен экзамен туттарын кирелдер. 9 класста кенттен 11 класс кенттен. Кайсыкаттан көрүн? Уругуй туттаралар. Онда эти билин бу прорезной орнамент жана быстырат. Кымагыга картонга буга эти улаты кенде буга тута үйрөнөттү. Способностту окту деген бир кратыга ол эмне талан буллайды деп олун тоюн эме көрөбүт онна урвуйдатан көрөбүт ити живопись красканын урвуйдаганын ата бир бөлөккө төһө үйрөнөтчү бюджет көрүлөрүнөн квотабыт оттон бул бесплатный үйрөк бит бесмистеда ону таганан баалаак огону
платный милот. Все обантон. Да, бо докторга кирека, остолга гатар макет торга, на том онг торга. Бастай куска уакидана. Тимне асакиру сэфнун куту. Уакидана кенине бирюксун теория тунюрету. Ова теория, ага, теория не билехта, история не билехта, оно вардан касыган туран, книга задания бирен туран, ити кас тоғынан тоқ үлелер бағаларын бардынанды билехта. Ихи тэрэ болбакка, кене бұқылару олырар, олық бұт жақ бұт олырар тоға месетек олыра тоғы, ураға болар. Балағандар болалар бат, оны бардым білекті. Ураға болла тостының ұлдығы тұрағаны. Ураға егер тұқ бәрі, оны бардым, ол бастықы курс көверетті бі. Қолыра әте орын өттігер тоғынан ұлдар, панноғылар, балылар, етімені панноғылар болбатақ, барыта солталақ, мандық арағына знақтарда, қарысқалларда. Оны үс арас панно бар. Оттан ұрға егер 12 орын бар. 12 орынна ден отта деплі қуқанна өтті, 11 орын бар. Ол үрдер барта инек панна олар балырса. Оны тағанын отта иғит қымыз, оны қаппақчы, күз қаппақчыта денместі мұнлық бар. Наға қырығы бай аннақ, ол оны ме беретелдер. Ол онтан бігеге қолуыра қаппақчы, күз қаппақчытының мандық фрагментлерін ұңырылы. Бухатарди, бухапахча, капахча, анан бле ойосетуне огордартан биддестре болар, размер бле эмие интендик учоттан, расчоттан, чирчоган огорон макетин эмие огорон баран бидде баманда кистенер. Ачоно огого билитель бек болар, кругозора делбек болар, уна ис санатин тирехе юскем барар. Ұлыбыт та сразу тоғы бұстыбыт та тегер болбаққа, кені үйірақ үйірінек әлбіт оғы үйірінекті. Тоқтан үйірінерек, кені именно бұл ескей соңырын, чөртшөр соңырын барын, жа материалын да обработкатын, суын таран, үс ұлыханы бұрболтқан ұрабытсыды. Қолары талақ деді біт, тоз, онда атқытыруға. Итін ға ұлыхан күштәк үләттен мандық үләтақсы. Көрәтшілер бі дейіппіттар, дұрау болырын тоғы қамттан ұлалары еден ейіппіттар. Тоғы бігі, осыны бігі нұрот мастерін кітары бергіл өлі әбіт. Бігі қаты Варвара Тихоновна Васильева ден консультаннақ бұд, наставник бұд, ұшутал бұд, Семен Сипанович Черноградска, ханаласкалары. Беге производственный, хайнай производственный практикалах бұд, беге кене хабарады. Кене бегеге наға көмілігер. Бүріксін өте ханаласқа тосты бұд. Бұйыл сайын әмете ұлаған проект, әте практика бұд, әме проекттер әме барары ғытша бұд. Икіс наушына творческая экспедиция. Ам бастан екітінші оны асылла қатары біппіт. Народ мастердарын оны те хақайырыгер национальный центр семях етігіне үліғеттерін қатары бірке үлілі әмет ондық наға жөй наушына творческая экспедиция тәрі біппіт. Семинарда тосту баран, баран тостан келін үйеріқ бай үйеретелін еті бір үйекті ондық. Мероприятие было бы. Ол курдык быйыл эми ондук бара. Ага, чоңна Кагалс районунда. Ага, тос ылагытты. Ага, секрачылар бит айып баттар берибит, түнктенре чогата. Так, төлбүрдөх улахан жону үйрөтөр курс оңроллор до. Дени баттар онна экиз вопрос улахан жон үйрөнөн сөп до састаг жон хлобур пенсионер. Бу тос ситим деңге үйрөтөлдөр до ден. Бияқы дополнительное образование ден арылыбыта үлілер. Ол оның бігі курсы повышение, квалификация, поберести интерьер дейіп бұд. Онты те пандемия кәнді тоқтан қалы бұд. Ондық сана бар. Сағыста жүндіру өретек бәдің наға бағыра бұд. Бағалақ кейін ағал бәк, бары италылар. Оны тонты қырытық туон программаты, нені орын барымыд еті индикетін.
арыяқ бүттіген. Аға, да ине ке бұл аңы тігіп бар бұл баға дей, күнчік тағаны жон үйренен бағалық бағар әрәбет. Мұхал бақтыр. Аға, олы сендер әйхіне идея бет. Ча, бүгінгі бір әйбетігер ғылжыттауық күдігер мақтына бұн, оныттын үйрене әчілергет үрдіктен үрдік сетейеліне тұрдыңнар. Ага. Сәп, күнде көрәкшілер бет бұл құрдып, ага. Бүгін дос оң хоқтар тұла кәпсетті бет, онына аныңыз береге көрсе қадері.